Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi swar. Annou vwar bann pwen prensipal. Sesel i premye pei dan lemonn pour soumet en rapor kot Fisheries Transparency Initiative lo bann polisi lapes. Prezidan Wavel Ramkalawan in vizit lekol bann dimoun avek problenm tande ansanm avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Osi dan bilten, i annan lasosyasyon Omnibus ki enstal en laplikasyon ki pasaze pou bezwen scan sak fwa ki zot antre dan bis, sa pou fasilit contact tracing pour COVID-19. Bilten an detay aprezan. Sesel i premye pei dan lemonn pour soumet en rapor kot Fisheries Transparency Initiative lo bann polisi lapes. Fisheries Transparency Initiative oubyen FTI i en zefor global pour siport bann gouvernman pour met a laporte piblik otan lenformasyon ki bon e kredib dan domenn lapes. Son bi se pour asire ki sa resours i dirab. Sa rapor ti ofisyelman lanse pandan en konferans en demi zournen kot lotel Eden Bleu ozordi, en konferans ki ti asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan e lezot envite. Ki kantite larzan ki pe antre e ki kantite reveni ki pwason e lezot resours lanmer pe anmennen? Eski pwason pe ganny lapes an tro? Eski pe annan lapes ilegal? Sa i parmi bann lenformasyon ki Fisheries Transparency Initiative, oubyen FTI, i ankouraz gouvernman pour met dan domenn piblik, an dot mo, annan latransparans. Sa i a ed gouvernman letan pe fer bann polisi, i a ed biznes desid zot plan, i a ed manm piblik pour donn zot lopinyon ki mannyer pour zer sa lespes, e i a ed lezot pei e lorganizasyon konnen ki kantite ki pe ganny lapes atraver lemonn. Minis dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi responsab pour lapes e lekonomi ble, letan i ti lans sa rapor e konferans, i dir ki bi se pour fer domenn lapes Sesel pli transparan dan lemonn. As a government, we break new ground in demonstrating our commitment to good governance. The establishment of responsive, inclusive institutions that are attentive to the concerns and interests of all our stakeholders, especially the citizens of Seychelles and the citizens of the world. This government has a clear vision to make the Seychelles fisheries the most transparent in the world. We have nothing to hide, we have everything to share. Pandan konferans, ti annan mesaz felisitasyon sorti kot Anvoye Spesyal Nasyon Zini pour Losean, reprezantan Labank Mondyal pour Les e Sid Lafrik, Sekretarya Commonwealth, FAO, parmi lezot. E osi prezan dan konferans ti reprezantan Sekretarya Enternasyonal FTI, ki son direkter egzekitif, Sven Biermann, i dir lezot pei pou swiv legzanp Sesel. I think for the initiative, this is an incredibly first step. It shows that it can be done. It shows that there are governments seeing the value of transparency for their own administrations, but also for their collaborations with business and civil society. We have the country of Mauritania publishing their first report in 2 to 3 weeks. So Seychelles beat them by a few days. But we're not seeing this as a race. And I think both of these reports will really stimulate other countries, also here in the region, to follow suit and see the value of this. Sa rapor in prodwi par en group 12 dimoun ki reprezant gouvernman, biznes e sosyete sivil ki responsab pour ki mannyer sa linisyativ i ganny enplimante isi. Chairman sa group, Philippe Michaud, ki konseye spesyal Vis Prezidan pour Lekonomi Ble, i dir ki lapes i pour tou dimoun e alor tou dimoun i devret kapab fer son kontribisyon. Donk, i enportan ki nou kapab rann kont e nou bezwen ganny en sistenm kot nou kapab ganny plis partisipasyon tou bann diferan group. Akoz lapes i pour peser, i pour osi sa dimoun ki konsomater, i osi sa sivilyen, sa lendistri ki pe fer sa processing. Donk, plis ki lenformasyon i vizib, bann diferan group i kapab dir, be sa lenformasyon i korek, sa lenformasyon i annan keksoz ki manke, sa i annan keksoz nou bezwen fer pour amelyore. Mon krwar i ede esansyelman pour ganny en bonn gouvernans e pour ganny soutenabilite sa resours. Sekter biznes pe partisip dan sa linisyativ akoz zot reprezantan, Selwyn Edmond, i dir ki zot in montre sa lentere e langazman anver latransparans dan sekter lapes. Nou reprezant lendistri, ansanm avek nou bann lezot koleg, bann lazans, bann bato purse seiners, longliners, e tou sa. E nou'n reprezant nou bann partners, EU, bann Seychelles Flag Vessel Owners. Nou'n reprezant zot akoz zot in montre zot osi zot lentere e zot commitment osi ki zot annan towards en tel rapor, en tel linisyativ pour anmenn latransparans dan nou fisheries sector. Sa rapor in fer plizyer rekomandasyon akoz, par egzanp, i annan lenformasyon tel ki kot SFA, me i pa pe ariv dan domenn piblik, tel ki pibliye lo internet. Pou annan en lot rapor lafen lannen pour vwar si in annan amelyorasyon dan bann domenn kot lenformasyon pa pe ariv kot manm piblik. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in vizit lekol bann dimoun avek problenm tande. Responsab lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande, Anita Gardner, in byen akeyir sa vizit e osi sipor ki gouvernman pe donn sa lekol. Bann zanfan ki annan problenm tande ti pe oparavan swiv zot letid kot lekol primer Au Cap. Depi komansman sa lannen, zot in bouz kot lekol Maritim Mont Fleuri. Sa nef zanfan ki pe swiv zot letid kot sa lekol i aze depi 4 a 19 an. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in kapab vwar kondisyon sa landrwa e menm bann fasilite ki annan. Zot ti osi kapab swiv en pe ki mannyer laklas i deroule e enterakte avek bann zanfan. Parmi i Samuel Morel. Ki letan vin la war nou nouvo lekol i zoli, konpletman diferan. Nou pe aprann en pti pe pli byen la, nou pli trankil. E ozordi zot in ganny vizit Prezidan kot zot lekol, ki mannyer zot santi zot? Ok, mon ti vreman emosyonnel, soke osi, mon vreman kontan letan mon'n war li in vini. In vin get nou leson, mon war tou dimoun pe siporte nou bann leson, byen kontan. Kot sa lekol, i bann ansenyan ki bezwen konpran langaz siny. Sherine Waro i ansenyan laba e i dir ki sa bann zanfan in byen adapte dan zot nouvo lanvironnman. Mon war zot pe pli konsantre ki petet letan zot ti parmi bann lezot marmay, petet ti annan en pe pli pressure, marmay pe get zot, zot dan lekol, zot, sirtou bann ki laz i avanse, zot dan lekol primer, petet sa ti en presyon lo zot. Me selman la mon war zot en pe pli kalm, la zot pli happy, mon war zot pe progres en pti pe pli byen ki oparavan. E sa tranzisyon ant Au Cap avek isi, ki mannyer in pase? In pas ase ok, marmay i dir ou annan, zot annan sa pti mankman bann dalon ki zot ti annan, me selman zot kontan isi. Travay renovasyon in bezwen ganny fer lo sa ansyen lekol Maritim pour adapte avek bezwen sa bann zanfan. Reparasyon lo sa batiman in fer avek donasyon 1.1 milyon roupi ki lasosyasyon ti gannyen avek gouvernman Zaponnen. Responsab lasosyasyon bann dimoun avek problenm tande, Anita Gardner, i dir ki renovasyon in kout 1.3 milyon roupi e zot in bezwen rod larzan adisyonnel pour met dan sa proze. I dir toudmenm ki i reste ankor travay pour fer lo sa batiman e la in byen akey sipor ki Prezidan in dir gouvernman pou donn sa lekol. Lasosyasyon, konman i fonksyonnen, nou fer bokou fundraising, nou fer bokou street fundraising, dimoun ki war nou anvil avek nou bann pti bwat, ou ava sipriz ki kantite larzan dimoun i fer donasyon ladan. E se sa ki nou servi pour nou fer nou bann aktivite. For so many years in koumsa. Epi nou annan, dizon, nou annan bann proze, la nou rod bann landrwa ki donn bann grant, nou apply parey nenport ki la, e si nou gannyen, then nou kapab fer nou bann proze. Me nou struggle en kantite, nou struggle en kantite. Par egzanp, mwan, 90% mon letan se rod funding. E parey ou war, sa servis ki nou pe donnen i en servis tre enportan Sesel. E se la ki mon kontan ki Prezidan in dir pour siport nou, akoz zot bezwen, gouvernman bezwen envestir dan sa ki nou pe fer. Parski si ou get sa batiman i pa nef. So, ler ou dan batiman ki ou konmans remarke serten defo, oubyen toultan ou pe depanse, ou pe aranze, lapentir pe dekroke. So, se sa bann depans ki nou pe fer tanzantan. E toultan nou pou bezwen pe fer renovasyon avek, akoz i pa nef. E pour le moman la, nou pa konnen egzakteman ki kantite, me selman la i lo en standar ki nou kapab servi, e parey ou'n war, i ase zoli konpare ek sa ki ti ete avan. Madanm Gardner i dir ki i annan en mank ansenyan kot sa lekol. I pe swete ki plis zenn i montre lentere pour vin travay avek sa bann dimoun ki annan problenm tande. E pandan sa vizit, Prezidan Wavel Ramkalawan ti enterakte avek sa bann zanfan, e la Prezidan in dir i pou donn zot tou son sipor dan zot laprantisaz. I annan tou nef zanfan kot sa lekol. Sa vizit Prezidan i swiv rankont ki li menm i ti fer avek tyermenn lasosyasyon bann dimoun avek problenm tande e de ansenyan langaz sourd State House resaman. Nou'n deza konmans koz lo sa lekol li menm, e ki mannyer nou bezwen donn tou sipor pour nou bann zanfan ki pa tande, bann zanfan ki sourd. E mon ti dir avek zot, mon pou vin vizite pour mon war pour mwan menm. E mon'n gard sa parol, e mon'n ganny sans pour mwan vizit lekol antye ansanm avek zot. So la deswit, mon'n deza annan en dimoun ki mon'n fini fer vini pour ed zot avek zot zarden. Sa i premye. Apre dezyenmman, sa menm dimoun i pou al regard sa lasanm ki zot pe servi konman en akomodasyon pour bann viziter letan i vini. So, nou pe regard sa pour nou met li lo en standar ki i ava vreman akseptab, en bon standar. So sa imedyatman nou pe fer. Dezyenmman, lo kote lekol li menm, mon'n dir avek Miss Anita, prepar en bidze, en proper bidze, parski i pe pas son letan pe tap laport isi, pe tap laport laba, e mon pa satisfe avek sa. En lekol pour nou bann zanfan ki annan sa problenm antann, i bezwen lo en nivo ki zot kapab get on avek sa ledikasyon. E an plis ki sa, nou ganny sans pour nou koz ek bann zanfan, e nou war ki pou dir, e mwan, mon kapab dir sa akoz mon annan en frer ki sourd, ki pou dir zot, bann zanfan, zot entelizan parey ou avek mwan. Me selman zis nou bezwen donn zot sa platform, sa posibilite. So, i ava prepar son bidze, ki pa en gran bidze. Ki mannyer la deza nou'n koze, i en bidze mwens ki 1 milyon ki i bezwen. Parski Minister Ledikasyon, li osi tou, zot tonm anba Minister Ledikasyon e zot pou atase avek lekol Mont Fleuri. Nou anvi donn sa lekol son full sipor. E nou'n ganny dernyen mizazour konsernan sitiasyon COVID-19 dan pei. Minister Lasante in detekte 69 nouvo ka COVID-19. Sa i dapre dernyen mizazour ki ti yer. I osi dir ki set dimoun ki ti an izolasyon in ganny large. Touzour konsernan COVID-19, i annan lasosyasyon Omnibus ki regroup operater bann bis prive ki pe ankouraz tou son bann manm pour enstal app Contact ek lezot sistenm ki an plas pour detekte bann ka pozitiv COVID-19 lo zot bis. Sa lasosyasyon in konmans enstal sa app ansanm avek termomet e dispense sanitizer lo bann bis ki transport etidyan pos-segonder. Pour note ki sa lasosyasyon i annan kontra pour transport etidyan selman de lenstiti pos-segonder, sa i Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal, ouswa NIHSS, e Lakademi Tourizm Sesel, STA. Atraver demonstrasyon kot Lenstiti Nasyonal pour Lasante e Letid Sosyal, NIHSS, North East Point, bann manm lasosyasyon operater Omnibus ek etidyan sa lenstitisyon pos-segonder i fer demonstrasyon pour montre nouvo fason fer ler bann etidyan i antre dan bis. Dabor, zot pou bezwen scan sa app apele Contact ki lo bis, pran zot tanperatir e sanitize zot lanmen ler zot rantre dan bis. Termomet infrared e dispenser otomatik in enstale dan bis. Nou a rapel ki app Contact i en linisyativ Space 95. Sa demonstrasyon ti deroul dan prezans reprezantan ladministrasyon NIHSS e STA, de lenstitisyon pos-segonder ki zot etidyan i vwayaz dan sa bann bis. Chairman sa lasosyasyon, Msye Mervyn Elizabeth, i dir i ekspekte ki par Vandredi prosenn, tou bann operater omnibus i ava'n fini enstal zot bann sistenm. Nou war li enportan, akoz nou osi nou anvi vin dan sa sekter kot pe ede kont sa pandemik ki nou ladan. E ler ou pe gete, nou on the front line pour nou transport pasaze, manrmay lekol. E sa i the main reason ki nou war li neseser pour nou met sa sistenm lo nou bann transpor. Within lasosyasyon, nou annan diferan operater ki operate dan diferan areas. E nou war li neseser pour nou bann kliyan e osi pour lekol osi, pour nou annan sa sistenm akoz oparavan nou ti napa en fason pour nou keep contact tracing. So, lanmenm ler nou ti come up an partnership avek Space 95 pour nou come up avek sa bann sistenm ki fer en pe pli safe pour nou kapab garanti i annan sa safety nets in regards to bann manrmay ki anbarke oubyen nenport ki kliyan, even from airport osi tou, bann touris ler i anbarke. Msye Lorenzo Laurence, ki en operater omnibus e osi en programmer kot Space 95, in parmi bann premye pour enstal sa sistenm lo son bis. Once Minister Lasante idantifye ou en dimoun pozitiv, enn, i pou dimoun pour li donn akse ek lenformasyon, kondawi lo app Kontak. Once in ganny sa, Minister i met sa dan son sistenm. E la, okenn dimoun ki'n ganny kontak ek sa dimoun pandan peryod letan, parey la, si ou annan ou telefonn, ou telefonn pou pick up sa alert from Minister Lasante. I pou analiz lenformasyon lo ou telefonn, e si i war pour dir wi, ou annan posibilite ou annan kontak a dimoun, la i pou alert ou pour dir ou, be, ou annan pozitif, en ka kontak avek en dimoun ki'n teste pozitif. Then again, it's up to you pour pran kontak avek Minister Lasante pour pran lekor devan. Reprezantan NIHSS e STA ki ti la, in byen akey sa linisyativ. An vi ki nou en lenstitisyon lasante, nou'n fer sir ki already kot lekol nou annan nou en komite ki deal avek health and safety. Ler nou annan bann positive suspect cases, ouswa etidyan ki pozitiv, nou bezwen liaise avek Minister Lasante manually, fer bann call, anvoy email, e nou'n kapab, ki ou a dir, idantifye nou bann close contact. Me la, lavantaz avek sa app, i ki akoz la nou pou pli byen kapab trace manrmay from lo ki bis zot in mont lo la pour vin lekol dan bomaten. Pour lemoman nou pa ankor konmans servi sa aplikasyon ki parey Omnibus pou al servi la, e Lasante pe servi. Me selman petet avek lalonger ditan nou kapab met li an aplikasyon, e osi la pour lemoman kot lekol, each time ki etidyan i antre dan bomaten, i annan en screening procedure ki zot fer. Lasosyasyon i annan 48 manm, avek en total 180 bis, avek 12, 15 e 37 an. Chairman lasosyasyon i dir ki sa sistenm pou ede protez zot biznes, zot kliyan e zot menm konman operater. Until now, mon kontan pour dir non, nou napa okenn ka parey. Nou pe demann bann operater pour enstal sa sistenm. Byensir, nou pa kapab fors zot. Me selman bann operater ki pe travay ek lekol, nou pe travay ek zot ki i pou bezwen vin en must pour zot met sa sistenm on board. Space 95 pe sarz 500 roupi par mwan pour sa thermometer, oubyen si ou anvi aste sa thermometer once for all, li i 6000 roupi. Me selman nou lasosyasyon, nou pe ganny en discount price. Bann manm lasosyasyon lo Praslin pe osi ganny ankouraze pour enstal sa menm sistenm lo zot bis. Sa letan ki bann dimoun ti'n gannyen pour fer laplikasyon pour pa pey sa 25% taks an plis lo transpor ki zot ti'n fer vini ant le 17 Novanm e a 17 Desanm an 2020 in ekspire. Sa bann dimoun ti'n ganny 3 semenn apartir le 23 Mars sa lannen, sa i mwan pase, pour soumet zot laplikasyon. Departman Komers i dir dan en kominike ki zot pe nepli aksepte nouvo laplikasyon. Sa depi avantyer le 13 Avril. Sa bann dimoun ti'n swa pey en bout ou an antye transpor ki zot ti'n enporte. Sa logmantasyon 25% lo bann nouvo loto ki antre dan pei ti vin an fors le 1er Zanvye sa lannen, swivan laprouvasyon Konsey Minis. Sa apre ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti'n anonse dan Lasanble Nasyonal ki dimoun ki annan zot kont an deviz i kapab enport zot transpor. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout levidans dan plizyer nouvo ka ozordi. Sel ka ki'n an piblik i ka ki Madanm Marguerite Denis in anmenn kot sa komisyon. Sa ka i baze lo son msye, Andrea Denis, ki dir ti enn parmi sa premye group dimoun ki ti ganny arete an 1978, zis apre koudeta. I dir ki son msye ti fer 4 mwan prizon e apre i ti ganny large. In toultan ganny difikilte pour ganny lanplwa ziska ki ti mor. Mwan mon konnen akoz nou ganny arete, akoz nou ti siport Mancham. Wi, msye, i ti en manm dan parti Msye Mancham. Wi, ti trezorye. Zot dir ti met bonm kot Lema, sa zot, konmsi zot laranzman, ler zot pran ou la, i met en lalang konmsi ki ou'n fer. Zis en preteks. Ena de Lema anler kot Pascal Vilaz pour Radio Sesel. Kot mwan mon war byen sa Lema. Be napa nanryen ki ti'n kase, ki'n pete. An kozan avek ou msye, eski ou'n zanmen ganny lenpresyon ki ti annan en plan pour fer en latak, en counter-coup, pour met bonm, pour fer leksplozyon? Non? Non, madanm, i pa fer nanryen, li. Li, ler i fini travay, i asize dan bor semen kot lekol La Rosa ek son bann dalon. Zot bwar, zot bwar laba, apre i monte, i vin dormi. Pa pe fer sa bann zafer, sa bann dimoun letan pa dan zot latet, sa bann zafer. Ozordi, Prezidan Wavel Ramkalawan in akey Msye Paul Doffe State House. Msye Doffe, ki en zonm byen kouraze, ti de semenn pase pagaye depi Mahé ziska Praslin lo en kayak. Msye Jean-Paul Doffe, 69 an, ti fer sa parkour pour plis ki 10 erdtan li tousel lo son kayak. I ti kit Mahé byen granmaten e pagaye ziska Praslin. Pour son lakonplisman, Msye Doffe in ozordi ganny akeyir State House par Prezidan Wavel Ramkalawan. I dir ki zot in diskit lo son parkour e osi lo problenm drog dan pei. Diskit en pe konmsi bann stratezi ki mon'n fer, ki mon'n fer lo lanmer, konbyen letan mon'n pran pour mwan ariv Praslin. Mon ti pran mwan 17 an. E apre nou'n diskit en pe konmsi bann dimoun ki, bann marmay sirtou bann ki dan drog. Nou'n diskit en bon pe lo la. Bann marmay ki dan drog, fer fason sorti ladan. Akoz pa pou anmenn zot lwen sa. Msye Doffe i dir ki pour ede konbat kont sa fleo drog, i neseser ki bann zenn i angaze dan bann aktivite sportif. Ki mannyer ou krwar lazenes i kapab sorti dan drog? Mon pe eseye. Mon pe deal avek Prezidan, mon le al war en pti kwen NSC. I kapab fer sa piblisite konmsi esey ed zot ki fason dan spor zot pou antre. Akoz mon krwar NSC kapab donn zot sa sipor. Sa ki le delo sale, si zot le windsurfing, sa ki zot anvi, si zot le kayak, mon krwar NSC kapab fer sa. Msye Doffe in dir ki i annan plan fer en lot parkour a lavenir. Sa i pou pli enportan sa enn la. Ek mon determinasyon, mon lanbisyon ki mon annan, mon pou fer li. Mon pa fer li la toudswit. Selman ler mon ganny 70 an, fodre mon fer li. Ka mon dernyen osi, selman fodre mon fer li. Dan sports, bon nouvel, i annan siklis Seselwa Lucas Georges ki'n vin en manm komite ki diriz Lasosyasyon Siklis Enternasyonal. Sa apre son eleksyon pandan kongre elektiv Komite Enternasyonal pour Bisiklet, ouswa UCI, ki ti fer resaman Cairo, Lezip. Pandan sa kongre, Msye Georges ti ganny elekte konman kandida pour Lafrik lo Komite Enternasyonal pour Bisiklet. Mon kapab dir en lot challenge ankor pour al face ki i pou nouvo pour nou tou sa. E napa personn ki kapab dir i konn sport, i konnen ki nou pou al fer. Nou kapab pli lasazes la, ki nou fer tou keksoz. I en lot keksoz la ki nou pou al fer. I annan bout ki nou pou al aprann la. E mwan, mon kapab konmans aprann en bout akoz mon'n ale pour aprann. OK, mon kapab dir, kantite pei kontan, e de plis ki sa ki la mon en reprezantan pour Lafrik, pour kot UCI, ki pour sa, i apel sa lisans, ant, akoz CAC li, CAC pa ale kot UCI. Ou konpran? CAC i pou reste zis la menm, la, Lafrik. Zis son prezidan ki ale. Me son prezidan li menm li, i pa kapab reprezante neseserman li ale. Ou war? Prezan la, mwan, se ki dan sa bout la, se ki ou bezwen bon lo toulede kote, akoz zot get ou dosye an kantite. E tou in pas byen, epi letan in pas pour reprezant pour ki pli prestizye, pli for, pli sa. Mon ganny vote in e mon kontan. E deza, mon pe dir, i en laport ouver pour Sesel, me si mon ariv ankor pli o laba, i pou vin en sa, me laba. E avek sa, nou termin bilten, nou repas lo bann gran tit. Sesel i premye pei dan lemonn pour soumet en rapor kot Fisheries Transparency Initiative lo bann polisi lapes. Prezidan Wavel Ramkalawan in vizit lekol bann dimoun avek problenm tande ansanm avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Osi dan bilten, i annan lasosyasyon Omnibus ki enstal en laplikasyon ki pasaze pou bezwen scan sak fwa ki zot antre dan bis, sa pou fasilit contact tracing pour COVID-19. Nou'n ariv alafen bilten. Ti en plezir avek ou sa Vandredi swar. Mon swet ou en bon wikenn e bonswar.